ugwayimbo lwabasebenzi baseposini lwangeza kukunganeliseki ngee e erhawutini aba basebenzi oko bebambe ugwayimbo isithuba esingapha kwenyanga ngamasebe athile sithetha nje e, ekuye kwanyanzeleka avalwe ngenxa yezoyikiso njengokuba ziyazinyuka iiposi ezingathunyelanga kubaninizo ukwanjalo namatikiti endlela nawe iitolls kodwa abephulo lwezendlela isandral abanalo usizi ithi asikho isidingo sokulinda iposi kwaye ithi ukuba amatyala akahlawulwanga ngexesha iyakukhupha umsila wengwe the onesis on the road user to pay within seven days of using the road Uh, the, the invoice information and all transaction information is available on the website. The opposition to Urban Tolling Alliance ne e tolling wokuba i tolling a Quite frankly, uh, this is just another blow for them. Um, but the whole system is collapsing as we speak. isandral ithi abanini zimoto banako ukutsalela eli ziko umnxeba bebuza ngamatyala abo ndinguzikhona tshona erhawutini